One man enter my store, he touch one WC, I tell am say na 60,000. He come touch another WC, I tell am say na 400,000. He go dey say, "Ha, why e no be the same thing na im dey work?" The thing be say, na the same thing WC take dey work from the other local WC. But when you dey use better thing, you go know say yes, this thing wey I dey use so e really get levels. So guys, if you wan choose any better WC for your house, I should be your first contact because I get better better quality WC wey you go use for that your mansion. Wey be say anybody wey go enter there, they go twele for you, bro. Yes, black colour na one kind colour wey be say e really dey good. Like this WC wey I sit down on top so, I wan show una something about this WC wey una go like. Yes, I want to show una say no be all WC be WC. You fit use, na the same thing dem dey do o. Yes, but dem get different quality. So person fit buy WC 100,000. You fit buy other the same colour sef of WC, but different company and different make for 800,000, one point something. But na the same thing dem dey do. But na the quality na im be the thing so. So guys, if you know say you dey build house, you no know the kind WC wey go fit that your house, eh? Just enter my DM, make I recommend better quality WC wey go really fit that your mansion wey you dey build.